Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Norok ano hungkana boro thangna baga amsuk ready ngi tongka hanai. Ang khatini 26 January o thangnani bagui ready ungjak. Hingka ang saka o jacket chumui kha. Tamni kha ang scooty bai si thangnani bagui. Ang phai sopa kya amsa seri lob lobo phano scooty chalugui. Tamoni hingkai chini school tini 26 January ni palan khaina tongmani ma bagui. Hingke school phaikhe tamo ready khaikya amang no phunu gana. Hingke flag ready khaimani pore hingke cherai rok no joto no arrange khaina nango. Tamni hingke tini kwchangmani bagui cherai rok amsukta phaliya. Haifano je kisa phaio amono. Tai jara teacher tongnai rok bo phwrungnai rok bo kaisa lainai khe bujabai kha. Flag tisamani ulo hingkai tini 26 January ni bagui kisa kokna rwkha chini sar hingkai je phai manjaknai joto cherai rok no hingke last o chocolate bagui rwjakha. Mwdui khaino tini o kotor sal 26 January no chwng palan khailai kha.